Witam, Ryszard Borowiecki, Królewska Wiedza, czyli astrologia, inaczej mówiąc. No i dzisiaj 25 luty 2024 rok. Park. Jesteśmy dzień po pełni i właśnie tak wygląda nasz kosmogram. Tutaj, jeżeli tylko spojrzymy, proszę zobaczyć. Słońce jest w rybach, w dładzie już byka. To jest najważniejsze. Księżyc jest w pannie, w dładzie ryby. Księżyc mamy tutaj w pannie i w dładzie ryby. Dosyć interesująca dla tutaj księżyca pozycja. Tak, to dzieci. Powodem jest ta sytuacja, której wczoraj w pełni nie mogłem za bardzo omówić. Problem jest bardzo prosty. Planety swoją drogą, a ludzie swoją drogą. I pytanie takie najbardziej charakterystyczne w tym samym okresie, jak to wygląda, jak to jest, jak to działa. Pytanie, w którą stronę pójdziemy my. Właśnie niedługo jedzie pan premier i prezydent do Stanów Zjednoczonych. Zrobię specjalnie kosmogram i omówimy te rzeczy. Bardzo mnie to irytuje, ale irytuje mnie nie ta sprawa, co wczorajsza wypowiedź, czy też przedwczorajsza spotkanie chyba premiera Czeczenii tutaj na terenie Warszawy i wypowiedź jego na temat tej sytuacji, i która jest troszeczkę odwrotną sytuacją, o której mówi przyszły prezydent Stanów Zjednoczonych. Wszyscy wiemy o tym, że największe pieniądze i w największym kryzysie najlepiej wywołać jakąś, no wiecie o co chodzi. Nie muszę tutaj mówić ze względu na to, że YouTube jest wyjątkowo miły ostatnio, a też mnie najbardziej interesuje to, ponieważ bardzo dziękuję osobom te, które znalazły się w mojej subskrypcji mojego kanału. I to nagle naprawdę spora osób i bardzo ładnie to wygląda, także lada moment może przekroczymy nawet 6000. To już będzie naprawdę dużo dla mnie, dlatego że tak niszowy i tak no wiecie, że nie reklamuję się i nie potrzebuję tego. Ostatnio wprowadziłem, zwróćcie uwagę, że w opisie, ale to jest po prostu no nazwijmy to sztuczna inteligencja. Dlaczego? Dlatego, że nie wyobrażam sobie jeszcze siedzieć godziny czy 2 godzin i wymyślać tekst, nawet scenariusz też nie, dlatego że scenariusze przynosi mi życie i najciekawsze rzeczy. No ale omówmy sobie, zaraz wam pokażę tutaj pewne sytuacje, które są najważniejsze dla nas wszystkich. Tutaj mamy aspekty i najbardziej mnie interesuje tutaj taki aspekt Słońce, koniunkcja Merkury. Proszę zwrócić uwagę, tutaj jest, nie ma akurat drzewa, także Słońce i Merkury. Słońce i Merkury jest to po prostu rozpętanie wojny medialnej. Nazwijmy to w ten sposób. Opowiadanie o niestworzonych rzeczach, no i teraz właśnie te niestworzone rzeczy, to co do mnie dzisiaj jakaś telewizja niezależna niesie
tutaj wypowiadała na temat właśnie tych ostatnich 3 lat, a właściwie na tym eksperymencie, nazwijmy to szczepionkowym. I jak to wygląda i co mnie najbardziej uderza. Nie wiem, czy osoby chodziły do szkoły, czy miały biologię, czy miały fizykę, czy miały chemię. I jeżeli wiemy, z czego jest zbudowany grafen, no to nie musimy wiedzieć, ale wystarczy, że tam jest pierwiastek C, czyli węgiel. I jeżeli węgiel, no to wiemy, jakie działanie ma węgiel, ponieważ węgiel jest najbardziej twardym i najbardziej tutaj pierwiastkiem, no chociażby czysty diament. No więc jeżeli mówimy o grafenie jako o substancji, która jest bardzo silna, no więc mamy po prostu czysty diament. Jeżeli diament, to do czego służy diament? To proste, do czego służy diament. Nie ma problemu wykorzystać diament do pewnych sytuacji, które wprowadzamy do organizmu, no to wiemy o tym, że on służy jako na pewno nie wzmacniacz, tylko skalpel. Jeżeli skalpel, to do przecinania czego? No w organizmie nic więcej nie ma jak w naszym organizmie komórek. No więc proste, logiczne myślenie, że do przecinania komórek. I teraz, jeżeli mówi się o tym, że chcemy tam zadziałać jakimiś o łańcuchach DNA, wprowadzanie zmiany w łańcuchach DNA, no to wiemy, że wtedy zmieniamy całą strukturę i też te RNA czy DNA, już to nie jest istotne jak, no bo te osoby, które kończyły biologię, to powinny wiedzieć, że RNA i DNA to w gruncie rzeczy, no nie będę tłumaczył, bo po pierwsze kiedyś się tego uczyłem i musiałem to doskonale znać, a dzisiaj po prostu nie za bardzo chcę wykładać tutaj wielkim biologom i wielkim znawcom tematu, bo jak nie jesteś, to znaczy, że jesteś. No ale tak powiedział wspaniały człowiek, jakim jest ksiądz Natanek, że to nie są już ludzie. I to potwierdzone zostało przez sędziego nowojorskiego, a też zdaje się z Nowego Jorku, jeżeli się nie mylę, który odpowiedział, że osoby, które to przyjęły, też nie są, no po prostu zmieniono im geny. Teraz następna rzecz, która jest przerażająca w tym wszystkim, że w założeniu te osoby, które przyjęły, mogą podlegać pewnemu działaniu, które są przypisane już do jakiejś tam właśnie to jest najciekawsze, czy są jeszcze przypisani jakiejś korporacji, czyli są traktowani już jako przedmiot. To jest bardzo interesujące. I to teraz możemy o tym mówić. Dlaczego? Dlatego, że Słońce, zaraz pokażę, i tak będzie mi łatwiej. Opa. Słońce jest w dładzie byka, a z kolei Księżyc jest w dładzie ryb w pannie. Więc możemy rozmawiać na te tematy, które są związane z medycyną, ale nie tylko z medycyną, z całą tą sytuacją, która była i jest, nazwijmy to, bardzo bezpieczną sytuacją. Więc tutaj i na przykład chociażby, jeżeli przyglądamy się tutaj nam i pani doktor Kopacz, która była lekarzem naczelnym Polski, nie wpuściła jednak tutaj tych rzeczy. A potem, kiedy przyszli tak zwani, no nie chcę mówić kto, powiecie, ale mądrale, które się wypowiadały w tej kwestii, gdzie ja uważam, że nie wolno robić takich błędów, ponieważ medycyna
tylko wyłącznie należy do lekarzy, do nikogo więcej. I tylko na ten temat mogą się wypowiadać lekarze. Wszyscy poza medycyną, a około medyczni, oczywiście, że mają prawo ingerować i sprawdzać tych lekarzy, bo to jest w sanepidzie na przykład nie pracują sami lekarze, tylko pracują różne specjalności, które wspomagają lekarzy, ale tutaj zresztą nie będę tej teorii tutaj wysnuwał, bo nie ma sensu, a jest przerażenie, że powstał mętlik i medialny, że niektórzy uwierzyli w pewne sytuacje i te sytuacje są na poziomie szkoły podstawowej. Przepraszam, ale na poziomie szkoły podstawowej, bo biologia jest w szkole podstawowej, była przynajmniej w naszych czasach. Dzisiaj nie śledzę tego programu, no ale jeżeli to i nawet namawiają akademiccy nauczyciele, co jest bardzo dziwne, bo ci akademiccy nauczyciele no mniej więcej są w moim wieku i żeśmy korzystali z tych samych książek i z tej samej wiedzy. Więc, a nie chcę mówić, że są kolegami moimi, bo nie są w tym momencie moimi kolegami, są moimi, nazwijmy, przeciwnikami. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, tutaj jeżeli patrzymy na nasze Słońce i 2D byka, a Słońce 2D byka to przede wszystkim własność i prawo własności, ponieważ byk bardzo dąży do własności. Ja zawsze tłumaczę wszystkim bykom, że nie dajcie się wpuścić w maliny, że pozbawicie się jakiejkolwiek prawa i jeżeli w ogóle chcecie istnieć w rzeczywistości realnej, musicie mieć tak zwaną własność notarialną, bo inaczej szukacie czegoś w przestrzeni, co przeszkadza wam w realizacji waszych planów. Więc jeżeli macie dziecko byka, no to trudno, ale musicie mu jakąś własność notarialną. To nie jest samochód, to nie jest to jest kawałek ziemi, to jest mieszkanie, to jest nieruchomość. Krótko mówiąc, jakaś nieruchomość, ponieważ byk potrzebuje swojego wybiegu i potrzebuje swoich ramek, czyli stadionu, gdzie będzie mógł realizować swoje plany. To nie jest tak, jak inni wyobrażają sobie, że nasz byk to może żyć głodny. Nie uda się to. Byki potrzebują właśnie tego typu strawy. Ja teraz będę przechodził tutaj przez bramkę, także troszeczkę przemilczę. Nawet nie wiedziałem, że to tak się nazywa. No, proszę. Park Żydliska 2. Proszę. Jesteśmy w parku Żydliska 2. Nie wiedziałem o tym, że... Znaczy, wiedziałem, ale mówiliśmy o tym. Dla mnie powinno być to numer 1 park, a tamten powinien być 2. No ale już, niech będzie. Tamten jest większy po prostu. I szkoda tej całej imprezki. I teraz jeżeli patrzymy na tego byka, który mówi o własności, a o własności typowo notarialnej i ta własność notarialna daje jakieś efekty w prowadzeniu się jako byka i ułatwienie funkcji jego bycia, to w tym momencie nasi żywiciele, czyli rolnicy, zjednoczyli się w jedną całość. I bardzo się cieszę, że przed pełnią to się stało, albo w czasie pełni i jakby ukazała pełnia słabości, które zostawały wykorzystywane przez innych. Pokazanie
że są skłócone te grupy. Nie może być ktoś skłócony, gdzie jest prawo własności. Prawo własności jest nienaruszalne i to prawo własności, najciekawsze, że w tej nowej rzeczywistości jest potraktowane, jakby każdy z nas miał zupełnie inne spojrzenie, a najlepiej jak nie będziesz miał nic i będziesz wówczas bardzo szczęśliwy. Nie wiem, czy mając tak zwane nic będę szczęśliwy, czy będę szczęśliwy w tym wypadku, kiedy dostanę przydział odzieży nie roboczej, a życiowej i w zależności od tego wykonywania czy budowania jakiejś tam przestrzeni będę funkcjonował i w tym wypadku będę mógł realizować swoje plany, które te plany będą tylko tak dalekie, jak wzrok sięga, bo to, co próbują niektórzy, i tutaj z panem, który ma tak dziwnie na nazwisko i mieszka prawdopodobnie w Szwajcarii, najbardziej neutralnym kraju, a pamiętamy, jak był ten pokaz tego przejścia podziemnego, a właściwie kolejowego i pokazany ten spektakl teatralny, który możemy jeszcze obejrzeć na YouTubie, albo na przykład Olimpiadę w Londynie i wtedy zobaczyć, jak to wyglądało. I teraz z perspektywy przyglądania się temu i wówczas zrozumieniu całego działania, a dzisiaj dla kierowaniu tej opcji, no to trzeba naprawdę mieć niewiele wspólnego z tak zwanym ludzkim podejściem do życia. Człowiek jest stworzony poprzez Twórcę na wzór i podobieństwo i ma ogromne moce. My mamy zaledwie tam, może mamy 15 albo górę 20% naszego umysłu i świadomości tego, co robimy. I to jest właściwie przekleństwo tego, bo gdybyśmy używali troszeczkę większe działania, to byśmy mogli dużo więcej. O, co złamałem? Nie, jakiś patyczek, ale dał dosyć dziwny głos. I wówczas byśmy mogli dojść do pewnej doskonałości, a właściwie perfekcji naszego funkcjonowania, co jest to funkcjonowanie jest objęte w pewnym sensie, ja wiem, czy tajemnicą, trudno powiedzieć, ale ona pozostała jakby w sferze działań bardzo głęboko wykorzystanych. Także tutaj nie może być tak, że nagle ktoś ingeruje to w tą rzeczywistość, jakiej jesteśmy i tworzy nagle coś zupełnie poza. To jest. Ja wracam tutaj do początku mojej tutaj dyskusji o tym grafenie, ale proszę zwrócić uwagę, że jest to jakby kontynuacja właśnie tego wszystkiego. I ta właśnie tutaj sytuacja, która nastąpiła pomiędzy rzeczywistością a planem,
Nikt nie przewidział jednej rzeczy, że świat, który należy do rolników, a musimy brać pod uwagę, że kraj, w którym w tej chwili jest pod presją, tam nigdy nie było ziemi własnej. Tam są ogromne latyfundia, ogromne obszary, które też nie mogą sobie pojąć, że to nie są ich. Im się wydaje, ale na ich terytoriach nie jest ich własność, nazwijmy to tak, ponieważ ją albo oddali, albo sprzedali, albo wykorzystują inni w swoich celach. To tak jakbyśmy ingerowali w naszą ziemię, którą wydzierżawiliśmy, co zrobiono wszystkim właścicielom ziemskim z dawnych czasów. Pozbawiono ich ziemi na prawie wiecie jakim. I w tej chwili jesteśmy w takiej sytuacji troszeczkę podbramkowej, można by było tak powiedzieć, ale jednocześnie też postawieni przed innym problemem, jak problemem, który mają chociażby leśnicy, chociażby myśliwi, którzy są właścicielami bardzo dużego obszaru i również tutaj myśliwi przede wszystkim występują. A dlaczego nie leśnicy? Dlatego, że leśnicy są urzędnikami. I tutaj problem ten też stanowi, ale także i inne służby powinny się zastanowić, co robią i w którym momencie działają. I tutaj właśnie to jest ten moment właśnie tego byka, ale nie tylko byka, jak patrzymy, ale też innych. Ja chcę coś pokazać Państwu. Ścięto drzewo. Proszę zwróćcie uwagę. Ścięto drzewo i nie wiem, czy widzicie, ale w tym momencie tutaj wypuszcza właśnie nowe odrosty są i powstaną drzewa, znaczy drzewo z pnia, ponieważ ja nie pamiętam, co tutaj się stało, ale tutaj jest sporo ściętych drzew. Tam jest taki wywalone drzewo. No jest w ogóle bardzo grzęski taki no jak widzicie, możecie się przyjrzeć, bagnisty teren. No, jakby nie było, jest to tylko wyłącznie park i żugliska. Teraz popatrzymy sobie, dlaczego mówię o tym? Dlatego, że tutaj w kosmogramie, jak przyjrzymy się, proszę spojrzeć, Merkury jest z tyłu, a pierwszą od jest Saturn i Neptun. Także ta iluzja, o której wczoraj mówiłem, ona jest bardzo skrywana i jedna i druga i trzecia strona robi sobie jakieś historie. Te historie nie zawsze są prawidłowe. Czasami ta historia jest naciągana, czy też modyfikowana w swoim odczuciu. Jeżeli ktoś nie zna historii, to potem właśnie wychodzą takie kwiatki, jak wychodziły podczas tego reportażu pomiędzy tutaj tym dziennikarzem amerykańskim a Władimirem Putinem, gdzie nie można mieć pretensji do człowieka, który historii nie zna prawidłowo i też my nie znamy prawidłowej historii, bo jednak ta historia zupełnie inaczej wygląda, bo gdybyśmy spojrzeli się na tą historię, byśmy bardziej byli wnikliwi, ale w tej nicości jeszcze jedna rzecz jest, że jest ta wiedza, która tutaj pokazuje właśnie nam, zaraz pokażę, tutaj właśnie ten Jowisz i Uran, który jest jakby na piedestale, bo on jest już tutaj w sektorze wodnika, w tym momencie, kiedy ja tutaj interpretuję go. I wodnik ma
za zadanie pokazania tych wszystkich błędów, które były, i historii, i co tu ukrywać, ale nowej historii, która ta nowa historia jest nowo budowana. I ten nowy problem, jaki jest najbardziej znany, czyli narzucania Goebbelsowskiej myśli, która jest najprostszą metodą skonfrontowania prawdy z rzeczywistością, ponieważ 3 razy powtórzone kłamstwo staje się prawdą, z czego skorzystano chociażby przy grafenie, czy skorzystano we wszystkich, i co najciekawsze, że z tego korzysta prawie 70% mediów, bo te 30%, które może być więcej nawet, ale te 30% jest mocno zagłuszane. Teraz, patrząc się na następne historie, jakie nas bardzo interesują, to jest tutaj trygon. Właśnie dlatego mówię o tym, ponieważ tutaj jest, proszę zwrócić uwagę, tutaj kciukiem pokazuje księżyc i idziemy do Jowisza. I tutaj mamy księżyc, trygon Jowisz i Wenus kwadratura i Mars kwadratura, kiedy Wenus i Mars są w koniunkcji i coraz bliższej koniunkcji siebie, co daje pewien mariaż, nazwijmy to czystej głupoty, czyli małżeństwo, i tutaj właśnie te układy, które my jesteśmy uczuleni, wszyscy wspólnie razem, bracia, i wszyscy wiemy o tym, że każdy mariaż ma 2 strony, męską i żeńską, i ta męska i żeńska strona bardzo często nie są w zgodzie. Małżeństwa nie są w zgodzie. Małżeństwa i te mariaże, dzisiaj właśnie ten mariaż, który tego 11, tak, czy 10 ma nagle pojechać nasz przedstawiciel państwa i rządu, tutaj wybrane, mają pojechać, a tak jak wspomniałem, to są 2 zagadnienia i mamy tą dładę byka. Musimy spojrzeć na to jeszcze w inny sposób, bo jest to, nazwijmy, takie spojrzenie troszeczkę z punktu widzenia finansów. Pan jeden jest przedstawicielem jednego banku, a drugi jest drugiego banku. Tak, że nie bawmy się w czary, jak chodzi tylko o to, żeby albo stworzyć takie warunki, które omówimy w najbliższym czasie, kiedy ten kosmogram będzie coraz bardziej aktualny, i po to, żeby zobaczyć. I jeszcze jedna rzecz, że musimy brać pod uwagę najważniejszą rzecz. O której będzie ta dyskusja, ta rozmowa. Ja rozumiem, że ona jest albo Waszyngton, albo Nowy Jork, albo jeszcze jakieś inne miejsce, ale w tych miejscach budowanie kosmogramu wyjaśni nam pewne działania i pewne tutaj spotkania planetarne, które są dosyć interesujące ze względu na to właśnie tą kwadraturę Wenus-Mars w koniunkcji w kwadraturze do Jowisza. Ten mariaż może przyciągnąć, Jowisz jest wiele, więc byliśmy w jakimś tam układzie dawniej warszawskim, a dzisiaj jesteśmy w innym układzie, i ten układ, te układy, zamiana tego układu, mimo to, że jest to dosyć nieinteresujące, ale musimy brać to pod uwagę, że Wenus z Marsem są, jakby nie było, w znaku wodnika, i to już mówi, że za przyjaźń, a z kolei sama Wenus jest w dładzie bliźniąt, więc wiemy, że ma 2 oblicza, a z kolei Mars jest w byku, więc wiemy o to, że to jest walka o, przypuśćmy, teren czy o ziemię, ponieważ dla dokładnie barana bykiem jest byk, tak, więc tutaj nie ma gadania dlaczego, jak ktoś powie, jak to dla barana. Baran jest władcą, znaczy Mars jest władcą barana,
No więc jeżeli mówimy o Marsie, który znajduje się w dodatku w wodniku, ma charakterystykę wolnościową, czyli za wszystkich i razem w kulcie jednostkowym, a potem dalej, jeżeli patrzymy na Wenus, która jest w bliźniętach, a Wenus z kolei, jeżeli patrzymy w bliźniętach, również jest, możemy potraktować, jeżeli od byka, to bliźnięta są znowuż w byku, bo bykiem byka są bliźnięta. Jeżeli ktoś tego nie zrozumie nigdy w życiu astrologii i lepiej, żeby na ten temat się w ogóle nie wypowiadał, tylko nauczył się tego, bo to jest taka troszeczkę historia, że jeżeli nie potrafimy myśleć w ten sposób, to nie potrafimy konsultować żadnych interpretacji. Jeżeli teraz taka osoba interpretuje, to i chce interpretować, to powinna ona raczej odejść w cień myśli, jaka jest najważniejszą myśl. Teraz wczoraj żeśmy dyskutowali na temat Saturna. Saturn jest w koniunkcji ze Słońcem i to takim dosyć ścisłym. Tutaj zaraz pokażę. Oj, będzie mi ciężko, ale musicie Państwo sobie wyobrazić, jak Saturn wygląda. Ci, którzy nie wiedzą, to jest taki sierp obrócony nad Słońcem. Nad samym Słońcem jest właśnie w tym cieniu, tutaj mamy, i obok jest Merkury, taki chłopczyk z rogami. Ale powyżej mamy Saturna. Saturn jest w koniunkcji. To jest najciekawsze, że jest w koniunkcji ze Słońcem, w opozycji do Księżyca. Opozycja do Księżyca jest dosyć ciekawą opozycją, ponieważ Saturn i Księżyc są jakby w tej samej naturze. One współpracują z sobą. Mało tego, Saturn daje taki typowy lęk. Saturn, ale Księżyc daje jeszcze potężniejszy lęk. Zgaście światło i zobaczycie kiedy, a właśnie pełnia wyjaśnia te wszystkie sytuacje, które w tej chwili są w tej historii, która daje tak zwaną wolność intelektualną. Właśnie Księżyc, lęki księżycowe to są bardzo poważne i to raczej byśmy mogli je zaliczyć do tych lęków, nazwijmy, medycznych, i to w ten sposób moglibyśmy zinterpretować, a z kolei następnie mamy Saturn w koniunkcji z Merkurem, no to wiemy, o co chodzi. Wychodzą wszystkie rzeczy na jaw. Saturn jest wykładowcą, Saturn jest programem, jest w pewnym momencie zasadami, czy też dekalogiem i prawem. To jest najważniejsze, i restrykcjami, gdzie Merkury ujawnia to, i to jest taki troszeczkę dosyć niebezpieczny efekt, no ale trudno, zawsze gdzieś są bezpieczne i niebezpieczne efekty, ale to jest jedna rzecz. I mamy Saturna w półsekstylu z Wenus i z kolei Marsem, bo one są w koniunkcji, i tutaj ten mariaż w Saturnie pokazuje nam błędy tego związku, który jest, mimo że półsekstyl nie jest złym aspektem, bo jest to przeniesienie ze znaku do znaku, ale ponieważ po sobie występuje znak, jeżeli mamy barana, przechodzimy do byka, jest to w pewnym sensie tragedia, a ponieważ ten mariaż znajduje się w wodniku, więc on będzie przechodził do ryb, czyli automatycznie wiemy o tym, że jest to tak zwana tragedia, czyli ten rozwód musi nastąpić. Te wszystkie działania, które były, które zmusiły nas do mariażu, chociażby tego, gdzie nasz premier i ten, bo możliwe, że po prostu w momencie jakimkolwiek zostaniemy, tak jak w 1939, sami na planie orkiestry, czyli będziemy udawać tą najpiękniejszą rzecz, jaka jest, czyli ułanów, i
kosynierów gdyńskich, którym tą ulicę zlikwidowano w Gdyni ze względu na to, że byli to czerwoni kosynierzy, a była taka nagonka. No więc to tak nawiązując do historii, rzeczywistości i teraz no to wszystko stwarza niezbyt interesujące działanie. Jest jeszcze sekstyl pomiędzy Jowiszem a Saturnem i ten Jowisz i Saturn w sekstylu, czyli w wspomożeniu i tutaj no, zobaczymy, na czym to będzie wszystko polegać. Ta pełnia jest pełnią, która ujawni wiele rzeczy bardzo nieciekawych dla nas. Pamiętajmy o tym, że nie możemy cały czas zachwycać się tym wszystkim, co jest, a musimy realizować plan życia naszego funkcjonowania i co najważniejsze, plan realizacji tego wszystkiego, do czego doszliśmy przez wiele lat. Na czym to wszystko polega i jak to wygląda i jak to funkcjonuje, to jest działanie, które jest najbardziej interesujące teraz. Jesteśmy właściwie jakby w nowym świecie. Ten nowy świat, który nas otacza i ta pełnia ujawni wiele historii. Dlaczego? Dlatego, że jest w rybach. I trzeba brać pod uwagę, że ryby są właśnie to, co opowiadałem w innych historiach tutaj, że ryby są jakby spływają do morza. I właśnie w tym momencie te wszystkie znaki, te wszystkie wydarzenia, które do tej pory istniały dookoła nas, one nagle się skupiają i one są reprezentowane przez historie, czasami niesamowite, nawet w rodzinach wychodzą jakieś rzeczy, które przekraczają jakby znaczenie. To znaczenie jest bardzo istotne, ponieważ właśnie ta pełnia także odbywała się w sobotę. Sobota jest takim dniem, które jest dniem zamkniętym, czy zamyka cały tydzień w tej astrologii bardzo starej. Czyli już niedziela jest jakby następnym dniem początkowym. Tak, my tutaj zbudowaliśmy sobie ten system od poniedziałku, tak tutaj trzeba by brać zupełnie inaczej, tak jak bierzemy w tym układzie właśnie lunarnym, bo ten lunarny układ jest najbardziej nas interesujący z powodu prostej rzeczy. Miesiąc lunarny jest spektakularny. To jest 28 dni, czyli ten cykl miesiączkowy i nie tylko miesiączkowy, ale także i te wszystkie problemy, które istnieją w przestrzeni naszego życia. My podlegamy pełni, nowiu, pełnia buduje w nas szybszą adaptację myśli i tego wszystkiego, co się dzieje dookoła nas, a z kolei nów zamyka czy otwiera nowe perspektywy działania. Więc także musimy poczekać do tego nowiu, który będzie lada moment i ten nów będzie tworzył dla nas nowe zupełnie spojrzenie. To spojrzenie jest bardzo charakterystyczne, dlatego że będzie miał oddźwięk właśnie tego wszystkiego, co się zdarza w tej chwili. To jest najbardziej interesujące, ponieważ jest to tak zwana przestrzeń pusta. To jest związane z latami przestępnymi i też z układem pewnym, który planety nam organizują. I ta pełnia będzie powtórzeniem jeszcze długotrwałym, także tutaj musimy, ale to będziemy przy następnej pełni dopiero rozmawiać i przy nowiu. Dlaczego? Dlatego, że dla nas, wszystkich, którzy znamy astrologię, nie robi to na nas większego wrażenia, ale za to możemy ujawniać większe problemy i większe działania, które są w tej przestrzeni rzeczywistej. Rzeczywistość w tej chwili jest planem, który wykorzystuje ten planetarny czas efekt
tutaj sobie przejdziemy na tą stronę, bo tutaj jest zbyt gęsto i zbyt dużo ludzi podsłuchuje. A nie lubię tego podsłuchiwania, ponieważ to ci, którzy prowadzą blogi, wiedzą, o co chodzi. Najlepiej jest studio prowadzić, no ale czasami warto spojrzeć na perspektywę. Zaraz wam pokażę tutaj to, co widzicie. To jest dworzec właśnie bawełniany. Tutaj przyjeżdżały pociągi i tutaj to jest parowozownia. Dokładnie tutaj naprawiano i tutaj kolej miała swoje miejsce. Proszę, prawie, no co tu ukrywać, ale prawie w centrum, bo gdybyśmy spojrzeli w tamtą stronę, dosyć, kawałek stąd jest dworzec Łódź Fabryczna. A dokładnie w tamtą stronę, dosyć daleko, bardziej w tym punkcie, o tak jak tutaj pokazuję, jest Łódź Kaliska, która nie łączy się, dzisiaj będzie się łączyć z Łódź Fabryczna, będzie tunel podziemny, czy łódzkie metro. Możemy tak to nazwać, jeżeli to możemy nazwać metrem. Ciekaw jestem, jak to będzie. No to jest cud techniki, dlatego że tutaj są tereny, tak, żeście widzieli, podmokłe. Ja tutaj mówiłem, że tutaj jest bardzo mokro, że tak troszeczkę dziwnie. Dobrze, przejdźmy do dalszych historii i tutaj, jeżeli patrzymy na cały ten efekt tej pełni, to ta pełnia ma bardzo głębokie korzenie swoje. Te korzenie są dosyć mocno ukryte. Dlaczego? Dlatego, że Pluton, który jest, no to wiecie, że to jest podziemia i tutaj ta pełnia właśnie jest taką pełnią, w której są właśnie tego typu. Będę musiał skręcić. I ta pełnia daje takie intensywne. Dlaczego skręciłem? To też jest ciekawe, ale to za chwilę opowiem, ponieważ nie chcę się obracać. Przejdziemy sobie. Z tą osobą kiedyś rozmawiałem na temat szczepionek i właśnie ta osoba powiedziała, że szczepionki są bardzo mądrą rzeczą, ale w gruncie rzeczy, jeżeli ktoś mi mówi, ma stopień prawdopodobnie doktorat, ale nie są Polakami. Ale nie chcę tutaj opowiadać, bo nie bawi mnie to. A jest tej, powiedzmy, że z tej największej populacji na świecie, chociaż nie jest z tej największej, bo spadli na drugie miejsce. I to mnie rozśmieszyło, i mówi o niedoskonałości człowieka, no ale jak ktoś jest pozbawiony jakby tego morału religijnego, to potem takie efekty są. Po prostu to jest efekt po prostu nieumiejętności koordynowania nad swoimi wiadomościami, by można było tak powiedzieć. I to wszystko działa na takiej stricte zasadzie, tak jak powiedziałem, planetarnej i tutaj Pluton ma nadal bardzo dużo do powiedzenia, bardzo głęboko sięga sytuacji. Spójrzcie na Stany Zjednoczone, jak w tej chwili pan prezydent nieobecny, a jednak będący w mojej przynajmniej pamięci Trump działa, i jak z kolei całe to towarzystwo dookoła zaczyna być po prostu historią już i w gruncie rzeczy planowane te wszystkie problemy, które dotkną na pewno bardzo mocno tych historii, które były planowane.
czy zamknięcie tego planu to będzie długi proces, dlatego że pamiętamy o tym, że Pluton, kiedy wejdzie dopiero do retrogradacji, on dopiero wtedy zacznie w swojej całej historii rozrabiać i osądzać. On wtedy dopiero pokaże. W tej chwili tylko działa na zasadzie takich przyjemnych doznań, które omawiam właśnie, które są chyba najpiękniejszą rzeczą, ponieważ w tym momencie z kwarantanną głupoty. O, tak to by można było nazwać. Także ta głupota, którą właśnie ta pełnia ujawnia i następna też będzie ujawniać, będą takim barometrem dla nas chaosu myślowego. Oczywiście, że tak, bo czasami będziemy nie dowierzać, że takie rzeczy w ogóle istnieją, ale tak jest. Po prostu musimy wtedy, kiedy logikę podłączamy i naszą co tu ukrywać, nie bierzemy pod uwagę to, co nam donoszą na talerzu, tylko to, co jak smakuje, to wtedy wygrywamy w tej całej historii, jaka jest dookoła nas. A ja już w tej chwili będę kończył, ponieważ tutaj zaczyna być bardzo krótko mówiąc, zbyt dużo osób, a nie chcę z kolei te wiadomości będą przeniesione na jutrzejszy dzień i na następne historie, które planety nam pokazują i szykują. I trzeba przyznać, że najbardziej interesujący dzień będzie ten 12, 10, 11, to spotkanie wtedy, kiedy tutaj na Placu Zamkowym pan prezydent Clinton powiedział, że już jesteśmy, ale przerwał mu dzwon, bicie dzwonu i w tym momencie bicie dzwonu pokazało, że Zamku Królewskiego oczywiście, czy katedry, trudno powiedzieć, tam nie ma katedry chyba nawet, ale nieważne, tam gdzieś w okolicy, czy zegara, że jednak, co tu ukrywać, ale ten dzwon Zygmunta jest ważniejszy, potem pęk. Ten dzwon trzeba go było naprawić i każdy dzwon w naszym sercu, pamiętamy z muzyki Panie Janie, niech Pan wstanie, tak, ale żebyśmy nie zostali na tym weselu, gdzie Mars, Wenus i z kolei Wyspiańskiego i tylko nam się został, wiecie co, sznur. Bo niektórzy mogą się nie domyślać, bo ostatnio widzę, że coraz więcej osób tutaj jest i muszę niektóre rzeczy wyjaśniać, co bym nie chciał, bo wolałbym tak rozmawiać, jak rozmawiam na swoich zajęciach, kiedy moja już taka młodzież dorastająca już do emerytury jest słuchaczami przede wszystkim, bo królewska wiedza wymaga tego, bo ja zresztą bardzo się cieszę ze względu na to, że przychodzi w pewnym momencie tak zwana pustka w głowie, czyli emeryci. Stajemy się emerytami i emeryci nie wiedzą, co zrobić z sobą, a mają ogromny zapas wiedzy, świadomej wiedzy. Są senatorami myśli i wtedy mogą przystąpić do tego właśnie czarodziejskiego systemu planetarnego, jakim jest królewska wiedza
i stać się mentorami tej całej historii, bo planety im przypomną pewne zagadnienia, które te zagadnienia są tak głęboko gdzieś schowane i nagle wypływają, ponieważ i poprawiają samopoczucie, co tu ukrywać. Tak się znalazłem w astrologii, między innymi to też brałem bardzo pod uwagę i widzę tutaj mnóstwo osób, które wolą tylko posłuchać, ale to wystarczy, tylko słuchać. Potem to te planety, jeżeli tylko poznamy, a to jest naprawdę tylko kilka planet i 12 znaków i 12 sektorów, tego jest dużo, ale zawsze jest czas. Nigdy nie jest później niż zachód, a jutro będzie następny. I tak bez przerwy. I tak cały czas. Także tutaj nie potrzeba żałować tego czasu i nie potrzeba bawić się w to coś, co jest dla nas nową myślą, nową historią, nowym pragnieniem zdobycia wiedzy, a wiedzy zawsze nam jest brak. Mnie też ciągle coś. Ostatnio właśnie dostarczyła mi tutaj pewna osoba z Krakowa książki. Bardzo się cieszę. Po prostu i najciekawsze, że jednego z asystentów, właściwie drugiego, a według hierarchii drugiego albo trzeciego asystenta, czyli Jarka Gronerta, dokładnie książkę. I cieszę się, bo nie to, że jest nie do dostania, chyba są do dostania te wydania, ale najważniejszą rzeczą jest to, że ja ich nie posiadałem, tej książki, i jest ona z kolekcji drugą książką Jarka Gronerta w moim całym przepychu tutaj książkowym, bo biblioteka moja już naprawdę jest bardzo potężna i jak przychodzą koledzy, już sięgam po książki, które są około astrologii tej, powiedzmy, klasycznej, tak, gdzie w książce jest. I dlatego też, no co tu ukrywać, najbardziej jestem zachwycony okresem, który dzisiaj jest najbardziej przestrogą przed tym okresem. To okres Adama Mickiewicza i jego działalności i jego tutaj patrzenia. A jeżeli patrzę, ci, którzy znają Adama Mickiewicza, był bardzo związany właśnie z Towiańskim, a Towiański z kolei z całą mistyką i między innymi astrologią, i wtedy astrologia królowała w tamtych czasach i działała, i jednym z największych utworów takich to są właśnie, o dziwo, dziady. I dzisiaj, jadąc drogą, widzimy przyszłe dziady. Oby tak nie było. I co najbardziej mi się podoba, że chłopi nazywają siebie chłopami. To jest piękne, mimo że pomiędzy nimi są majątki, i to duże majątki, już nawet można by było powiedzieć, że są obszarnikami, czy tam jeszcze coś. Nie, oni się nazywają chłopami, bo to jest takie piękne, że faktycznie, kiedy mamy szpadel czy widły, jesteśmy równi sobie. I kończę tutaj tą historię, bo drodzy chłopi, bądźcie na swoim miejscu. Cóż mógłbym powiedzieć? Niech was Matka Boska prowadzi. Tak jak to zrobił kardynał, oddał w opiekę i chyba
Jednak oddajcie w opiekę. To jest jedyny sposób. Przyglądam się prezydentowi Trumpowi i wiem, co on czuł, kiedy córka przeszła na konwersję. Wielki błąd. Wielki błąd. Ktoś powie, a dlaczego? Odpowiem inaczej. W moim rodzie było sporo konwersji. Właściwie z religii na religię, to akurat w jedną i w drugą stronę z ewangelickiej na rzymskokatolicką i w drugą stronę też w niedawnych czasach. I zawsze to były tragedie. Bardzo poważne tragedie. Przeważnie dla tych osób, które właśnie poddały się tej konwersji. Dlatego, że nie możemy zdradzać jednego Boga. Nie ma dwóch Bogów. Jest jeden Bóg. Jeżeli wychowywaliśmy się w tym rycie, to zostańmy w nim. Bądźmy. Możemy go reformować w każdą stronę. Nikt nie mówi, że nie. Dlatego w tej chwili chrześcijaństwo to rzymskie pada i tutaj w takie dziwne zasady. Ale te zasady zawsze były te dziwne rzeczy. Ale kiedy tworzymy cokolwiek, tworzymy wojnę. Tworzymy straszne rzeczy. To Niemcy mieli na pasie, wiecie co, z Bogiem. Na swoim pasie, przy spodniach, niemieccy żołnierze. To nie jest w porządku. Tutaj na piersi, na sztaplerze była Matka Boska Częstochowska, czy Ostrobramska. Cały czas jakieś tragedie. Jeżeli podłączamy do tego ten typ myślenia, musimy się zastanowić, po co i czy on jest konieczny, jak dalece jesteśmy zmodyfikowani, jak dalece chcemy słuchać tego zakręcenia, które to zakręcenie jest dla nas wyjątkowo nieprzyjemne. Także tutaj, w tym wypadku, czasem powinniśmy się zorientować, gdzie leży prawda. Prawda jest jedyna w Stwórcy, w przestrzeni. Astrologia jest tylko drogowskazem, niczym więcej. Kiedyś astrolodzy tam w raju chcieli przejąć władzę. Nie udało się. Bóg wygnał astrologów z raju. Jeżeli astrolodzy nie pojmą jeszcze jednego rzeczy, że interpretacja jest najważniejszą rzeczą, bo ulegamy jej. Tak jak ulegamy właśnie wiadomościom Merkurego, dziennikarzom, czy jeszcze komuś, kto coś tworzy, to potem musi mieć odpowiedzialność, że coś się dzieje, co jest bardzo niebezpieczne. I każdy człowiek, który tworzy, musi być oko w oko z tą świadomością, że jest twórcą, a nie stwórcą. Nic nie stworzył, tylko twórcą tego, co było. A jeżeli było, to niech spojrzy w koło historii, czy też w tranzyty astrologii do tyłu, czyli archeoastrologii.
I wtedy zobaczę, o, dokładnie widać, to pokazuje na Plutonie, to pokazuje na wielu ruchach planetarnych. Proste i w tej chwili właśnie mamy dzień po pełni, która ta pełnia będzie rozliczać przez spory okres, minutę po minucie i trzepać na trzepaku życia te wszystkie osoby, bo będzie trzepać, dlatego że to nie jest tak, jak widzimy. Jak widzimy, zupełnie inaczej widzimy, bo ktoś nam założył takie okulary, a nie takie, które powinniśmy nosić. To na tyle. Cóż, do zobaczenia, do jutra. Dwaj motocykliści robią taki szum. Dwa smarkacze. Także pozostawiam Was w tej przestrzeni i do jutra z Bogiem. I co tu ukrywać? Podłączcie się do refleksji i do modlitwy, bo to jest bardzo potrzebne, bo są tacy, którzy bardzo błądzą, po prostu zgłupieli. Do zobaczenia, do jutra.